¡Ahora! ¡Acaba con ella! ¡Resisten! ¡Rompecráneos! ¡Vuela! ¡Rápido, bocón! ¡Voy detrás de ti, estoico! Este es el grandioso amo de dragones, el hijo de Estoico el Vasto. ¡Qué vergüenza debes sentir! Toda esta destrucción. ¿Y para qué? ¿Para volverte imparable? ¿Para gobernar el mundo? ¡Dragones! Ellos son gentiles, estupendas criaturas que hacen que las personas se unan. O las hacen pedazos. Verás, yo sé lo que es vivir con miedo. Ver cómo quemaron mi aldea. Ver cómo a mi familia la secuestraron. Pero incluso de pequeño, cuando me quedé sin nada, juré que terminaría con el miedo a los dragones. Y liberaría a las personas de este mundo. ¿Y un ejército de dragones para qué? Porque necesitas dragones para conquistar otros dragones. O tal vez tú necesitas dragones para conquistar a las personas. Para controlar a todos los que te siguen, Drago. Y deshacerte de los que no lo hacen. ¡Qué listo, muchacho! El mundo quiere paz. Y tenemos la respuesta de vuelta en Berk. Solo déjame mostrártelo. ¡No! Déjame a mí mostrártelo. ¿Qué hace? ¡Hippo! ¡Sígueme, bocón! Ok, cambio de plan. Ningún dragón se resiste al llamado del alfa. Así que aquel que controla al dragón alfa controla a todos los demás. ¿Chimuelo? ¿Qué, Chimuelo? ¿Estás bien, amigo? ¿Qué ocurre? Atestigua la verdadera fuerza. La fuerza del control sobre otros. Frente a esto, tú eres nada. ¿Qué fue lo que te dijo? Chimuelo, por favor. ¿Qué pasa, amigo? No, espera, ¿qué haces? ¡Ya basta! ¡Espera! ¡Reacciona, Chimuelo! ¡Chimuelo! ¡No! ¡Chimuelo! ¡No! ¡Hippo! ¡No! ¡Hijo! ¡Ah! No. Estoico. No, no. No.
¡Chimuelo! ¡Vete de aquí! ¡Lárgate! No fue su culpa. Lo sabes. Buenos dragones, bajo el control de malas personas, hacen cosas malas. ¡Rápido! ¡Reúnan a los hombres y vean, Bert! ¡Chimuelo! No, hijo.